Who's the master in game? It's video game Darling Who has the coolest name? It's video game Ciao a tutti des video Sono qua in compagnia di Angelo Che giocherà con me Invece Alessia106 sarà solo parlante Nel video Andiamo a giocare Ciao Zui Angelo Facciamo il suo palletto Guarda Sviglio Sviglio ci stanno a zanzare Stamera mia Eh va bene Capita Sviva c'è questo Non ho colpi te lo dico prima Bravo Sviglio Guarda come porti Dove fai? No Cattiveria Ma nooo Ma ho sbagliato Ma quanti ne ho presi? Sviglio ci stanno a zanzare Sviglio ci stanno a zanzare Sviglio ci stanno a zanzare Eh vabbè Eh vabbè Volevo andare Ma non c'è spuglio Ma non c'è spuglio Ne c'è spuglio C'è spuglio C'è ma io ho preso 18 pompa Mi so sbagliato Sì sì adesso uno te ne do Se puoi te ne do anche a due Aiuto Mi si è preso sia il po' Al fatto che i proiettili Si le prese è il po' Mi si è preso sia il po' Gli sono usare Li odio Eh ti capisco Ma poi Ti è stato Ti fa caldo Capito? D'estate fa caldo Ma che scoperta No no Entendo C'è scoperta l'acqua calda Proprio Ma Angelo Tu lo sapevi Tu lo sapevi Angelo Che d'estate fa caldo Ok Ascoltatemi Intendo D'estate fa caldo E lo ripete Eh Voi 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 umani Non lo sapete Voi umani Non lo sapete Venti arrivano a genzare E vi disturbano C'è Svino non è scasso No sei tu scasso Perché Svino è scasso No è scarsissimo Sia su Stambul Che su Ford E dappertutto Scarsissimo Non è vero Ok Sono pazzo Dai Davvero Sì sono pazzo Eh un po' Lo immaginavo Io Devo confessare Io sono Il re dei paracaduti Dio Tagli un bacetto Tagli Tagli un bacio No Perché Dio lo devi chiamare Angelo Ti butta sempre No Angelo Angelo Ti salvo Angelo Stai attento Lo buttano da solo Fino Secondo te Quanti FPS Faccio Ma Ma Che Cioè Non mi interessa Tanto Secondo te Vai Secondo te Spara la cifra 60 Magari Magari Ma perché Ti tuffi sempre Angelo Ma tuffati Nell'acqua Non nella terraferma Guardi Tu fai La terraferma Io pescavo Non tuffa Eh Allora Angelo Si tuffa sempre Lo chiamiamo Allora Aspetta Svido Eh Se c'era Se c'era Se c'era Se c'era Se c'era Aspetta Se c'era Una canata Pesca Eh si Che scavi Sempre Svido Non c'era Lo scildone Svido Che tu Stai Quella te vuoi Svido Tiro Ma cosa Non Ma beh Sei caduta Ancora Ma Angelo Ma cosa Combini Svido Almeno io ero rilassato Eri rilassato Quando pescavo Eh si Ma che dorso Ma che dorso Di quello Devo avere Svido Ciao Il pesciolino No è bello Bellissimo Balla Balla Che cosa vuoi Svido Che cosa vuoi Eh Lasciamo perdere Svido Svido E c'è E c'è E c'è anche Alessia Perché c'è Stavo Tipo Perché c'è Un po' Di mal di gola Mi è rimasto Un po' Di mal di gola Svido Dai Ho ucciso Quella in moto No ma c'è Un altro No io ho capito Con le moto Svido Quante Che l'hai Svido Non capisco Non capisco Aiuto Svido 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 Eh Sicuramente Quello Le valli Svespe Sì Ma adesso Non ci sono Le vespe Adesso Però Le vengo Ingoia Sì Allora Oh poverino No Che è successo Mi sono buttato Di nuovo No Ma lo fa apposta No Non lo faccio Apposta Come Quando pescavo Fai I danni Da caduta Stile Svido Allora Vuoi delle bende Aiuto Aiuto No Volebbe che Alfa Sette Questo Tu potevo Entrare Vieni dentro Il tronco No E niente Allora Questo video Vi è stato Offerto Da Svido Da Angelo E c'era anche Alessio Ciao Ciao